Diskursu Prezidente Repúblika iha komemorasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 49, foka liu kona-ba polítika rekonsiliasaun. Komemorasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 49 ne'ebé hala'o iha postu administrativu Hatulia B, munisípiu Ermera, Kinta ne'e, ho tema Orgullu ba ita-nia identidade no kultura, ita harii futuru, liberdade, justisa no esperansa. Iha ámbitu komemorasaun ne'e, kada membru governu hotu lee diskursu Prezidente Repúblika nian ba povu ne'ebé partisipa iha serimónia komemorasaun refere, no iha Xefe Estadu nia diskursu ne'e foka liu kona-ba polítika rekonsiliasaun entre timoroan ho pro-autonomia sira iha Timor Osidentál. Ikus liu ha'u hakarak subliña importánsia polítika rekonsiliasaun nasionál ne'ebé hala'o tiha ona buat barak ho koezaun no unidade nasionál, liuliu ho família sira no ita-nia maun-alin timoroan sira iha fronteira. Prosesu ida-ne'e rekoñesidu internasionál, nu'udar ezemplu ida ba natar tuir, bele lalais no ambisiozu liu iha rezultadu prátikas. Rekonsiliasaun maske nune'e ezije aten-brani atu haklaken lasu sira, atu buka lia-loos no haburas amizade entre ema hotu. Ita tenke tanba ne'e haree fila fali injustisa sira ne'ebé komete hasoru vítima sira husi ideolojia estremista sira. Liuliu sira ne'ebé sofre husi prosedimentu radikál sira husi movimentu oioin durante luta ba ita-nia independénsia, liuliu entre tinan 1975 no tinan 1981. Kompromisu ida-ne'e ba lia-loos, justisa no unidade mak tenke orienta ita-nia futuru. Prosesu ida-ne'e rekoñesidu internasionál, nu'udar ezemplu atu ba natar tuir, bele lalais liu, ambisiozu liu iha rezultadu prátika sira. Rekonsiliasaun maske nune'e ezije korajen atu hametin lasu amizade, atu buka lia-loos no haburas amizade entre ema hotu. Espera katak Timor-Leste nia futuru bele nakonu ho esperansa no oportunidade. Atu ita ida-idak iha ita-nia moris loroloron kompromete atu servisu atu nune'e ita-nia rai sai nafatin ida ne'ebé di'ak liu ba ema hotu. Iha komemorasaun 28 de Novembru ba dala 49 ne'e, komunidade iha postu administrativu Hatulia B, munisípiu Ermera, selebra ho misa no hatudu teatru. Lamberto da Silva, GMN.